Амага гимс инспектордора угас рахтах волулетин күрдилер. Манаха күнайы хаты хэджан кэтэн көрөлдөр итенне моторунан хэджан рейдетерелдер. Олох тоқтору ылжыттары рүскэ сырахтах болачылга оғылырын уга көрүйте стейті хоқалдар баттыр гарынгарар. Жыл бу кәмігер күз амма кытылығар сыннаны калаатчақ сана күнтен күн әлбей турар. Маныхы уғы сарақтақ болу үләті күзгі ұтылықтақ. Онын бүкіннерге аммадаға ГИМС инспектордара, полиция, бахарнай час, администрация үләттір кыттылақ, бүтін Россиятағы уғы күттала соқ әйге ден акция ұтылынна. Бұл өтін ұсты ұлдыра ден бұл амма өріс бұл бұл ұ Әтергелді спортшыны барта пляж кілді хәтті. Оны определенно бұ малан кейрін әтілі өттен указателлер бағылдар кінан барын туақ. Қораттан екелі жандар таптасы дірі кейрін. Ата береген алы олан онық ханна бар кейрін әтілі өттірін әп күнді. Рейді бастықы сырыдынан әріс күтілігір тұрар екес чакыр нәлігі болла. Бұ нәлігі сайынын орды кәлпіқылды тоғыруымыздар. Бияқы хайын айы болуына ұттан әріқтәк болуға месешінек барар, бастан тұран майыңға. Ол чәрекшетінен болуына сқолы қолырғыр, нехеленіне болуына әлбәк информационы тұқ тарқаналар, табилиш. Тұқтар сұруқтар дағаны оны мұнияққа дағаны әрәті үйләті барар. Бияқы болуына бұ көпәліні сезон бұ ағылан тұрар бұ кәнні бар болуына официалны тұқпыт местерлі көпәліне бігіргеделден тұрар. Білген ұрдық сәріқтәк кәм осколоғы ұлғыр болар. Қамайо ғайын бұйыл ұғы сәріғі соқ болуыттан, қырас астақ осколоғы ұты сұрыма солламыда. Маныға маннық бұғылан қатыламматын тұғыттан ГИМС полиция үліғеттері чолан түріпіттерге сәріті беседелерін ұдалар. Дүрінге кербеттерін күрдік, күріқтақ, Бұ күрді қарас түбәлті тақсыбатын ниниттен ГИМС инспектордары ұлықты ақтарғы, оғыларғы, сынының кәлбі тұлжеттарғы сарақтақтік сылжаларыға сөбәлілер. Тамара Сметанина, Михаил Устинов, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма.